Tóile zibá uggúa mani añár holizar Sóid Usman bái, tóile uggúa tara nalaiza hallá buli hoilé, zibá Ayas buli hoór. Tóile adoror Ayas, Ayas báiyolla buli aré, tóile Sóid Usman óilde Mondur uttoror Kuarbilor. Tóile zibá uggúa bái feça faiyé, Ayas buli hoór, ibá óilde Busidongor Fumalir. Tóile asé Allah dile Malaysiar zobinor mazé. Tóile aró tarana bá fec gorér Sóid Usman báiye. Tóile 2 tarík, 12 mac, 2021. Tóile yíantu TikTok kúle, tóile YouTube kúle, Facebook kúle, kiyólla kúle de, yíanolla. Tóile hás gorí zibá holizar Ayas báiye, héçe bútottu uggúa feça faiyé, yían feça faiyé de no. Zibá Sóid Usman bái hoó, TikTokor mazé feça faiyé de. Bondú riya. Bondú feça faiyé de. Tóile ehón feça faiyóre nizor maar feçor ek hoilláttu aiccé fán gorí aré. Hone Ayas báiye, Sóid Usman báiyore héndilla gorí mani loiyé. Tóile Sóid Usman báiye nizor maar feçor bóin héndilla gorí ar bái bondú dóli gorí héndilla gorí sa. Tóile aró hás gorí Sóid Usman báiye, Ayas báiyor maye, Sóid Usman báiyore nizor fuane aijja horiyar fuain forok nái. Tóile hás gorí, tóile Sóid Usman báiye mattú ar beci goré. Tóile yíantu ki hoór só? Tóile Sóid Usman báiye ehón hoódde, zibá asé báiya, ó bái re, duniyar mazé maincé tiañ feça de. Mui uggúa TikTokor mazé bái feça faiyí de ibá mor maar feçor holizar bái, tor bái. Tóile ehón beci gorí mani fela fela re, Sóid Usmane Ayasore hoór, Ayase Sóid Usmanore hoór, ki hoór, ki hoór? Kuarbilor Sóid Usman bái, dine raite haner ayar Ayas bái, dine raite haner ador Ayas bái. Kuarbilor ador Sóid Usman, dine raite haner ador Ayas bái, dine raite haner ador Ayas bái. Lala, ki feça faiyé de, ki feça faiyé de? Maincé kúle tiya hamaito, Ayas báiye ehón cúna dola failo. Maincé de tiya tuailo, Ayas bái ken maincé dola failo. Báiyor cúkuriya forai no faro, ailo aile mui zomboi de mori, Sóid Usman sára no faro. Kuarbilor Sóid Usman bái, dine raite haner ador Ayas bái, dine raite haner ador Ayas bái. Lala. Mare dake